Nammineq aallarteqqippoq. Nammineq aallartinngilaarnerani apersunngitsoornikuugama. Umeernermi majuaqqinnerannit naatsumik apeqquteqarfigilaarnikuuakka. Tassa T-41-kkut eqqartorsimavaat tuniorattarnertik 1-2-mik taasartagaannik. Taanna ullumikkut atorluarniarlugu. Taava aaqqitassaarisimavaat mumereernermi aaqqikkusuppaat forsvarimi arsaq illersorniarnissaa. Taava arsaq sinaaniit aallartinneqaraangat. Taanna forsvari siulliuttarniarlugu taava illuatungaaniit eqqartorsimavaat unamminnginnermi piumassuseqarnerullutik arsassallutik taamaattorli aamma muminnermi suli piumassuseqarnerunniarlutik. Arsarluarniarlutik. Tunioraannerullutik. Annerusumik pilersaaruteqarsimanngillat taamaallaat piumassuseqarnerunissartik. Tassa tamarmik ersippoq. Ukunani unammisuusuni. Ullumikkut tamarmik soorlulusooq piumassuseqarnerusut. Ullut siuliit eqqarsaatigalugit. Suami. Ano. Mikrofonimut aappaa. Aana Inga Thomassen nammineq misiliisimasinnaagaluarluni. Aana Klemannimut tunniuteriaraa. T-41-kkunni siulliuffigineqarluni sinaanut anisinneqareersoq. UB-83 toqqaannaq misiliigaluarpoq nummer 10 kiatilik Nielsine Tobiassen. Målilli aamma toraarnagit. Tassa ullumikkut unammisuusut ukua piumassuseqarnerusut ersarippoq. Peqqutaaqataanerusinnaarpasippoq tassa ukua timimikkut taavalu sukkassutsimikkut nalingikannernerugamik. Nalinginnerugamik. Aanalu Asiaq Bech Juul Inga Thomassen qaangerniarlugu arsamik kininnaarsisoorluni. Arsaq annaareeraa. Karen Brandt arsaarinneriarluni. Ungasianiit isertitseriaraluarpoq målilli toraarnagit. Asiaq Bech Juul seeqquminit ippigisaqartartuugami aatsaaginnaq Inga Thomassen sinneqquteriarniarlugu arsamik kininnaarsisoornermi kingorna annersilaarsimagunarlugu aniartuarluni paarlatsereersoq. UB-83 frisparkimik pissarsereerluni Inga Thomassen. Unammisani toqqiinnarlugu. Karen Brandtikkut Louisalu tunioraakkaluartut. Aani Klemannimit arsaq tiguneqarpoq. Karen Brandt. Louisa. Måleqqaani tikisimaneqanngitsoq Ainali, Anni Carlsen Petersen, Inga Thomassen sinneqquteriarlugu, sakkortunngitsumik misiliigaluarpoq, målmandili toraaginnarlugu. UB-83 arsaq kingumukanneq. Periarfissarsiussallutik tunioraaterujoorput. Tunioraanneq iluatsingajaavittoq T-41 arsaq tigoqqillugu. Tunniuteriagarli aamma ingerlalinngitsoorneqareersoq UB-83 sinaaniit. Kingumakanneq. Aajuna ungasianiit misiliisinnaavoq. Målillimi toqqarluaraluarpaa Linde Brandtilli aamma periarluarnermigut. Arsaq sinaanut anisillugu annaappaa. Aajuna Diana tunilluarneqaraluartoq Inga Thomassenimit arsaq sinaanut anisinneqarpoq. Anisippaa. Trine Rafaelsen. Isertitseriarsoq Diana Sandgreen. Kingumukanneq. Anne Klemanni. Periarfissamik pissarsilluarsinnaavoq illuatungaani tungullu nummer 7 kiatilik. Ivalu Svendsen Thomassen tunigaluaraa. Arsarli inortulaarlugu. Isiginnaartut naammi UB-83 illersuisui. Naammi T-41 illersuisui. Diana Sandgreen, målip qaanittumut, Anne Carlsen Petersen tunniuteriaraa. Inga Thomassenimit siulliuffigineqartoq. T-41-kkut tuniorallualaaraluarsut. Anne Carlsen Petersen. Arsaq unitsinngitsooraa. Louise Frederiksen. Unammersuarneq aallartinngitsoq. Seeqquminik annernikuunini soorluuna nangippasikkaa. Pullangaatsiarnikuuvoq taamaattumik nangissinnaaneranut qanittuaraammat tamannalumi aamma pivoq. Seeqquminik anningaatsiarpasippoq. Naamik singernermini uertoorsimasoruna. Immaqa Inga Thomassen arsaq aqerialerneranit periapiloorluni tummajaartoornini siusinaannguutsiarlugu taamaalilluni uertoorluni kininaarsilluni. Tassa uertoorsimavoq. Tassa massakkut arsartuusut eqqartueqatigiilaarput. Annernera annertusimammat akiutinik baanimiit anillatsinneqassooq. Dommeriusoq Paul Olsen akiit aariarlugu. Tassa annertuusoq Louise Frederiksen baanimiit anillatsinneqarmat unammineq aallarteriaannanngoqqippoq dommerit piareeriarpata. Karen Brandt, T-41-kkut anførerisaat iseqqippoq. Anni Carlsen Petersen arsaq aallartippaa. Inga Thomassen periarfissarsiorniartoq, Tronimit arsaq peerneqareersoq. Anni Carlsen, Anni Kleemann toraanginnarlugu. Aana Anni Carlsen Petersen imminut inersilaannguarluni arsaq angumerigaluarpaa. Arsarli sinaanut anisilluaannarlugu. Minutsit tallimangajaat ingerlareersut suli isertitseqqittoqarnikuunngilaq. T-41 sisamaraaqqalluni siuaqqavoq, UB-83 marloraaqqasoq. Diana Sandgren. Anni Carlsen Petersen, illuatungaanut tikisimaneqanngitsoq Karen Brandt. Målip toraarluarlugit sakkortunngitsumik isertitseriaraluartoq. Nadia Bistrupip aamma annaatiinnarlugu sinaanut anisikkaa. Kingamungaatsiaq Tronimut. Målit uniulaannguarlugit arsaq qulaatigut iserteriagaa. Anni Carlsen Petersen, Karen Brandt, målmand kaserngorlugu. Målmand akkulaaqqukkaluaraa, målmand attutallallugu. Arsaq målip tungaanukartoq. Sammivik allumasaatillugu. Tunioraallualaavereerlutik qanormita aamma tuniuteqqikkaluagaa inortulaarluguli Anni Carlsen Petersenip. Målmandimit assersaarneqaannarluni. Karen Brandt, qanormita. Kingumakanneq Trone Rafaelsen, Dianamut tunniuteriarneqartoq, Inga Thomassenip arsaq anisiinnarlugu. Arsaq qulaatigut Karenimooriarneqartoq. Angumerinngitsoorluguli. Inga Thomassen. Iliminut uterteqqillugulu. Målip toraarluarlugit sakkortoorsuarmik isertitseriareersoq Linda Brandt. T-41-kkut målmandiusup. Arsaq akunngitsoorlugu utersaarnerani. UB-83-ikkut. UB-83 pingasoqartillugit isertitsisuuvoq. Aappassaani isertitsisuuvoq. Nummer 14-imik kiatilik Ivalu Brandt arsaq niaqummillugu isertitsivoq. Taamaalilluni UB-83 pingasoraarluni isertitseqqippoq. Inga Thomassenip arsaq anisiinnassallugu assersorlugu illersoraa tunuatungaanit Anni Carlsen Petersenimit ajattarneqarsimasoq. UB-83 frisparkertinneqarpoq. Aajuna periarfissaalluarsinnaasoq. Asiaq Bach Juul Karenimut uterteqqikkaluaraa. Minuttaali toqqarpallaarnagu arsaq aniinnartoq. Målit quttoraarluaraluarai normu 10-mi kiatilik Nielsen Tobiassen. Linda Brandt periarluarnarmigut aamma annaatiinnarlugu. Rune Rafaelsen. Anni Carlsen Petersen tunniuteriaraa iluatsinngitsoorarsoq. Nielsine Tobiassen isertitserialersoq. Anni Carlsen Petersenip angumeeqqarlugu. Issereeraa. UB-83 saamiata tungiminni teqeqquaniit. Teqeqquaniit qanorissapput. Tassa UB-83 suli maannamut teqeqquaniit qeqqanoorinermi. Nielsen Tobiassen. Misilioraanginnaavippoq, suli iluatsinnikuunngilaa. Tina Vogt tuniorallualaaleraluartut. Rune Rafaelsen toraarneqarpallaarani arsaq anisittooreeraa. Tassa ukua unammisut tulleriillutik periarfissamik pissarsingajavittajaarput. Naligiiffiusorujussuuvoq unammineq. Unammisut aappaannaasut saassutarineqanngilaq, imminnut saassutarisajaarput. Inga Thomassen arsaq unitsilluaraavikkaluarpaa. Taliminilli arsaq attorsimammagu Tina Fogedut frisparkertinneqalerput. Asiaq Bech Schultz iligisai tamarmik siuarsimasut måleqqaannut. Måleqqaani utaqqipput. Kattorna matu matuneqareerpat aallarteqqissapput. Tassa aatsaannguaq annersimasoq Louise Frederiksen. Paanip sinaani eqqaaniit anillaanneqartoq matu ammasoq. Matunissaa utaqqineqarpoq unamminerup aallarteqqinnissaanut. Minutsit 11 sekundillu 40 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Tina Forss sisamaaqqalluni siuaqqavoq. UB-83 pingasoqaqqasoq. Unammineq aallarteriaannanngorpoq. Tina, naamik, UB-83-ikkut nummer 10 kiatilik Nielsen Tobiassen Tina Fogedut frisparkilersut. Frisparkilertoq qanilliivillugu, qanillivallaarlugu assersareermat. Diana Sandgren arsaq unitsilluarikkaluaraa, Inga Thomassenimit arsaarneqaraluartoq. Asiaq Bech Schultz aamma assersaaralluarpoq. Aajuna Asiaq Bech Schultz målmand kasanngorullugu illuatungaani Karen Brandt peerpoq. Nammineerluni isertitseriaraluarpoq. Målmandili qeqqani nikorfasoq toraanginnarlugu. Nadia Bidstrup. Asiaq Bech Schultz ungasianiit måli qulaatigilaannguarlugit isertitseriaraluarpoq. Ulrika Wetterlein, Karen Brandt, Diana Sandgreen. Diana Sandgreen isertitseriartoq, Anne Kleemann aqqusaarlugu. Arsap aqinneqarnermini sammivia allanngortinneqartoq målmandip atuarluanngitsoorlugu, taamaalilluni Diana Sandgreen appassaaneerluni T-41-kkut tallimaartillugit isertitsivoq. Pingajussaaninngaanniit aappassaat isertitami. Nuummi kiatilik Isabella Hansen. Målmand toraanginnarlugu. Arsaq anilaalaalaarsimasoq dommeri siggarpoq. UB-83 periarfissarsiorniartut tunioraattut T-41-kkuni arsaarneqartoq. Asiaq Bak Schultz. Periarfissarsiorniarluni qaangeraaniartoq. Nielsen Tobiassenimit arsaq anisinneqareersoq. Takussuarput uani Asiaq Bak Schultz toqqaannaq misilissanersoq. Diana Sandgreen. Sakkortunngitsumik isertitseriaraluarpoq nummer 7-imut kiatilik Eva Svendsen Thomassen eqqoreeraa. Inga Thomassen. Målmand kisanngookkaluarpaa arpatassinneqarnermi kingorna målilli aamma toqqarpallaarnagit. Linda Brandt, T-41 målmandiat sassarluarnermigut. Akunnattoortillugu. Minutsit qulaaluat sekundillu sassit 35 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Laakki Mølgaard isertinneqarsimavoq. Målmandiusup Linda Brandt, Ulrika Wetterlein, paanip sinaani, sinaaniittortuneriarniaraa, UB-83 isertitsinissaminik pissarsingajavilluinnarpoq. Ivalu Eliassen. Periarfissarsiorniarluni. Laakkimilli arsaq anisinneqarpoq. Tassa suli maannamut Nielsine Tobiassen teqeqquanit imaluunniit sinaaniit arsaq sinaaniit aallartinneqarneraniit toqqaannartumik misiliisarnermigut suli iluatsitsinngilaq. Ivalu Eliassen. Tunioraanniartut. Inga Thomassen. Kivingisanilu. Nummer 7 kiatilik Ivalu Svendsen Thomassen. Paaseqatiginngitsoorlutik arsaq sinaanut anisiinnartooreeraat. UB-83 målmand kiserngorullugu Ivalu Eliassen målmandilu toraanginnarlugu sakkortunngitsumik misiliigaluarpoq aajanalu Diana Sandgren. T-41, målmandiat Linda Brandt. Asiaq Bech Schultz. Anni Carlsen Petersen. Asiaq Bech Schultz måli toraarluaraluarpai. Målmandili aamma toraanginnarlugu. Nadia Bistrup. Arina Jeremiassen Møller isertinneqarsimavoq. Kingumukannerlu arsaq tunniutereeraa T-41-kkut. Tunioraanniartut aamma innuttaliinngitsoorluni. Asiaq Bech Schultz ungasianiit misileriaannaavoq, illuatungaaniittorli Anni Carlsen Petersen sakkortunaalaarlugu tunniuteriaraluaraa. Unitsinneqanngitsoq arsaq sinaaniit aallartinneqaqqippoq. Arina Jeremiassen Møller. Qaangilluareeraluartoq, tunniussarlu sakkortunngitsoq. Arsarlu T-41 tigoqqippaat. Anni Carlsen Petersen. Periarfissamik pissarsingajaavittoq. Nadialli målmandiussassarluarnermigut aamma akunnattoortillugu. Trone Rafaelsen. Inga Thomassenimit saneqqunniarnermigut arsaq inuunngitsoq Inga Thomassen assersuinnarlugu. Taamaalilluni UB-83 talerpiatungiminnit sinaaniit frisparkimik pissarsivoq. Saamimminik arsaaqinniarpasippaa. Målillu aamma toraarluaraluarai. Anni Kleemann. Målmand, Linda Brandt. UB-83 isertitseriarnerminit utersaarneranit arsaq periarfissamik pissarsingajavilluinnarpoq. Uani UB-83 soorlu straffemik pissarsinnguatsiartoq. Anaamik. Tassa aatsaaginnaq Trone Rafaelsen nalalluni arsaq peerniarsarineranit naluara dommeri sunarpiaq peqqutigalugu siggarnersoq arlaatigut inatsiseqarsimassooq. Taamatut målip eqqaanit arsaq nalalluni sivisuallaamik paaqqusaasimanngitsoq. Målit napasuat naamik sinaakkutaa eqquinnarlugu. Nummer 9-mik kiatilik sakkortujaamik isertitseriaraluarpoq Isabella Hansen. Inga Thomassen målerineertuusariarluni. Anne Klimannimut tunngavissigaluarpoq. UB-83. Isabella Hansen qeqqanoorpaa. Nummer 7-mik kiatillit Ivalu Svendsen Thomassen arsaq nangilluinnarlugu målinut isertippaa, taamaalluni UB-83 sisamaraarluni isertitseqqippoq. Minutsit tallimat sekundit 24 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Tassa oqaatigisinnaalluarpara una unammineq naligiiffiusorujussuusoq. Diana Sandgren. Arsartut pingasuullutik Aina Anne Carlsen. Tunulluarneqarnermut kingorna aamma isertitsivoq. Taamaalluni 10-nik arfinileraarluni isertitseqqippoq. Målinillu marlunnik siuarsimaqqilerluni. Nummer 3-mik kiatilik Anne Carlsen Petersen. Siullermeerluni isertitsivoq. Karen Brandt. Anne Carlsen Petersen tunniuteriaraa angumerinngitsoorneqartoq. Asiarpak Schultz ungasiani toqqaannaq misiliigaluarpoq. Målmandili toraanginnarlugu. Måleqqaani nikorfasoq Karen Brandt tikisimaneqanngitsoq arsaq qulaatigoortillugu Dianamit tunineqaraluarpoq. Arsarli naatsorsornersorlugu niaqumminngitsuulaarlugu. Diana Sandgren. Qanormita. Inga Thomassen. Qangaaniartoq. Minutsit sisamarluinnaat amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. T-41 målinik marlunnik siuaqqavoq. Arfinileraaqqalluni. UB-83 sisamaraaqqasoq. Ulrika Wetterlein, Karenimut tunniutinga uterteqqinneqaraluartoq. UB-83-imit arsaq siulliuffigineqartoq. Aajuna periarfissaalluarsinnaasoq Asiarpalli arsaq angumeeqqarlugu sinaanut anisikkaa. Karen Brandt. Ulrika Wetterlein. Arsaq tunniuteriaqqinniarlugu angumerinngitsuulaareeraa. N-2-mik taasartagaannik arpatasseriaraluarluni sakkortunaareeraa UB-83. Sinaaniit arsaq aallarteqqippaa. Marianne inuusuttoq, Asiarpak Siul. Karanimut tunniuteriagaq. Naatsorsornerliulaarlugu. Taamani UB-83-ikkut illersuisui. Nummer 10, Inga Thomassen. Tikisimaneqanngitsoq nummer 10-mik kiatilik Nielsen Tobiassen tunillualaavikkaluarpaa. Målillu kisianni aamma toqqallaarnagat sakkortunngitsumik isertitseriaraluarpoq. Marianne inuusuttoq Ulrikkamut. Minutsit marluk, sekundit 29 amigaataasut. Unammineq sukkatseqqavoq. Taamaatilivinnermi aamma arsarneq ilisarnaataasartoq, tuaviulerneq, angummanniarneq piuleqqavoq. Tunioraannerillu inuttaanuunngitsuukkat akulikissipput. Minutsit marlorluinnaat amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Asiarpak Siul qanormita periarfissarsiussua Karanimut. Aanalu målmand kasanngortingajavillugu. Nummer 10-mik kiatilik Nielsen Tobiassen. Målmand kasanngorluinnangajavillugu. Målmand Linda Brandt. UB-83 suli angummassinnaavoq. Kisianni suli periarfissamik annerusumik. Aajuna målmand kasanngorullugu nummer 12-mik kiatilik. Målillu uniuinnarlugit isertitseriaraluarpoq Uka Vitta Hansen. Målillu uniungaatsiaannarlugit. Trune. Kingumut Karanimut tunniuteqqeriaraluartoq. Tortimik siulliuffigineqartoq. Kalippa. Sekundit 52 amigaataalersut. Alu. Dorthea Isaksen aqqutissinneqaraluartoq arsarliinertorlugu aniinnareersoq. Sekundit 32 sinneruttut. Aajuna Ane Carlsen Petersen. Arsaq angumerigaluarpaa anisiinnarluguli. Arsaq målinik aallartinneqassaaq. Sekundit arfineq-marluk amigaataapput. Tassa T-41 ajugaanissaanut qulakkeerpaa. Arfinilinnik isertitaqarlutik UB-83 sisamaraqqasoq. Ungasiani Diana målitoraarluaraluarpai. Unamminerlu naammassivoq, uanilu unammersuarnermi siullermeerlutik T-41-kkut arfinileraarlutik ajugaapput UB-83 sisamaraartut. Arsartut imminnut qujaffigereeriarpata Arsarluarnerpaamik toqqaasoqareerpat. Mikrofoni qamikkallassuarput. Uanilu tullinnguullutik unammisuussapput. Tamarmik Nuumminngaanneersut NÛK unammissallugu B-67. Unamminerit siulliit NÛK-kkunnit ulloq siulleq Frednikuupput. Ulloq aappassaani siullermeerlutik unammigamik N-85-imut 6-1-imik ajugaanikuupput. Ullup pingajussaani aappassaaneerlutik K-1933 unammigamik 16-1-imik ajugaanikuupput. Ippassarlu aamma Kussak 45-mut 16-0-imik ajugaanikuullutik. Tassa suli ajorsartinneqanngillat NÛK-kkut. Illuatungaanilu unammisassaat B-67-ikkut ulloq siulleq N-85-imut 3-1-imik ajugaanikuupput, ulloq aappassaani 17-2-mik Kussak 45-mut ajugaasimallutik. Ullup pingajussaani Frederiarlutik ullut sisamassaanik ippassaq sisamanngornermi K-33-mut 13-2-mik ajugaanikuullutik. Uanilu unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq T-49-mi arsartuusoq nummer 13 kiatilik Diana Sandgren. Maanngaanniit mikrofoni qamikkallarparput.